Pola kare luloka ma pe giniang kit culture ma megwa gicako gibedo ka penye ni pingo wun Acholi wumulu ka wucito ka nyom, pingo an dok nongo myero agung pingo jami an wan i kin Acholi mukene ba dano bene pe gingeyo pingo gimulu. In icito mere dong ka nyomo dako pien kiwacci imul imulu. Amito kong wanen kong cal ki dwon eni Patrick Okello tit iwa matute pingo kimulu ka kicito ka nyomo dako. Ki tung bot jo pa nyako-gi, won nyako mitte, omigi won nyako mitte, omigi nyako mitte, wayo nyako mitte. Meno ma nongo en kit anaka aneno waco ni, wayo nyako-ni en aye nongo lamin won nyako. Nero pa nyako mitte, wayo ki nero pire tek i Acholi pien wayo bitedo keny ma jo pa nyako-ni gi jo pa cwar nyako-ni gibiworo bene ki dyelle wek giwac ni bwong pa wayo bwong dyel pa wayo tye ni ki bwong dyel pa nero tye ni nyuto ni nero gin ki wayo jo ma pigi tek i ot keny mada. Daa Galekuba, daa boma acel, Sportman, kore ki kore. Jami ni eno ni atamo ni ma onongo rwatte i kaka mapat pat i lobo Acholi onongo tye ento mukene pe rwatte. Ka icito tung Lamogi inongo megi dok pat, ka icito tung Kitgum inongo tye mapat. Ento ma tye general ma onongo polle gimaro pe ni Acholi oko weng en mene? Tok tok pa won nyako, layab dog maro, nen dan ot pa maro, moo tara, cuburia nywal ber me pit, gomaci pa maro. Ineno be? Ego ni jami ma dong weng ngo rwatte oko. Ki i Acholi weng. I Acholi weng. Dong dano ma gidonyo i ot-ti myero gumul amula me nyuto woro i ot pa ngo? Ot pa maro. Ot pa maro in pe iromo wot awota ni kang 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 wek a in dok jo pa anga-gi ma pe giworo otte. Mul cako wa ka ca. Mul macon bene nongo pe gipeto. Kono ret ka petgi wiya po abicero jo moni abedo won kom gipeto itwa gene gipeto itwa kema wa ka ca cok ki lumita ni imul an dong ki mwakana mucito ni dong atingo cabun pe dong adiro Box acel. box acel kur kur abolo kur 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 abolo kur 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 abolo paka adonyo i ot ineno ci ego ni acwele timo me nyuto woro Nyom bene mukene. Ka wan ni wacito i mulo-ni, mulo-ni ka dong jo mukene ma pe twero mulo calo in onongo pe twero mulo en onyo tye dong yes pyeri dong tye ki ee. Aa ibilego won kom, won kom pa wele lego won kom pa lupaco ma pud pe gidonyo i ot. Waco ko lwonga won kom lawot obin, won kom won awobi ki wai awobi ki nero. Gin dong pe gitwero mulo. Mwaka bene ocito ka rem bene tye. Cik ye ni gin owot ci odony awota gire. Gin angwen moni ma adek moni ma alego pigi ni giwoto gicito bedo. Ento bulu mogo pud tye ki kero ni kong gunyut kong kerogi ni bene en aye deyo pa Acholi ma in bene itye waco acito kuca aa amulo gangu do latin dako meno dong idok paco. Ineno Dako bene bedo ki awaka ni en ginyongo, ginyome, gimuli paco gangi. Ineno, woro eno ni Acholi timo pien en tye ki neno ni wek ngo, paco obed paco. Myero nongo maro gugwokgi, gin dong cako wer. Kongo pa maro bene nen calo pe, kongo pa maro bene nen calo pe, yab i agulu nen ka tye. Ci gin bene dong jo pa maro, gin bene waco ni lim pa joni bene nen calo pe, weko giryemo gi ni lim pa joni bene nen calo romo ko dok i paco inyo ki nonge. Ineno, actually wero wer me agec, wero wer ma turo cwiny dano, eno ni kelo wa ineno ni myero dano obed adi acel, Dok miyo pwony miyo madwong. pwony me ribbe. Apwoyo tutwal Cloud Omona me bedo piny ki ladit Patrick Okello. Pat, eni pe wang pa cokke me ladit Patrick Okello me bino ka miyo iwa tam i lok kom kit me gwoko ot. Amaro pwonye mumiyo pingo Acholi gi mulo, pingo mulo pire tek ka icito ka nyomo ka nyomo dako Pat. Now Emma, gin moni tye ma pol kare dano pe giniang. Wan awaco lurema mogo acel aryo ni wacito ka lim, ento pol kare gubedo ka rocone ni wacito ka nyom. Ka lim bene kimulu, wumulu? Now that is something ma I ask myself, wan wacito i lim pe wacito i nyom. Ento ma wao ka lim, walimo ganga madamgi, kiweko wamulu. Ento ki bota apenye kekena awacce ni, Pingo wamulu kun wabino ka lim? Atamo, atamo i lim ma ange myero ladit Patrick dok odwog. Otit iwa. I Acholi yang nongo kicoyo waraga ko kor nyako. Ka dong wun wugamo waraga en odwoko ni wan wa ebino ka nyom nino ma kuman ma kuman. To lim tika nongo tye i Acholi? Lim ma wan ocito ineno ka in inongo dako ma itye ka bedo kwede ber ni lugang pa nyako-gi onge ni nyagi tye ka bedo kwe ka moni. Yaka yang kit ma onongo kitimo kwede, ka nongo nyako opo gang awobi moni-gi, antine moni kicwalo bino roto onyo omegine moni bino roto ka ma lamego ka ma ngo ka ma nyagi tye iye. Ento me kubo wat ngeyo ni nyara tye gang ngadigi, kicwalo omegi nyako gibino gineno ka ma lamegi tye iye. Ento famili mukene bene dok gicito ka dote, kilwongo ni dote, ma ocito en wan lwongo ni lim-mi. Ocito gang nyakogi waco ni neno ba nyawu tye ka bedo gang botwa kany. I bedone eni en aye kiculo luk poro ni dong oculo luk poro. Kiromo timone ma lutino bene pe ento ka lutino tye bene kicako waco ni Dong igwoko dong i wi opo ci dong kiketo bene cul mogo matino luk pa lutino ki ngo ki ngo gini ma bene luk eno ni ka dong kiculo kiculo pi luk pa lutino adi aryo pingo gin eno ni kitimo Emma kit ma an angeyo kwede ni kiwaco ni gin eno ni kitimo tutwal-li me kubo wat ki bene ngeyo ne ni nyawa tye ka bedo ka ma kuman ento ka oo i lok man ni dong ni kibicito ka nyomo dako ni en wun calo ganga laco gi. Amito apenyi in macalo laco lok kom mulo laco ma in this present day and age itamo iye ningo? Itamo ni dok nongo diyo twerowu nyo wun macalo co wumar the fact ni omulu pi dako ni? It's a two approach, two way approach. Me acel tekwaro pe iromo cayone pien gangi pa dano ma in icito calo welo ka i o Emma kadi ka dong obedo ni lakwe i o i gungu pien dano tye ka gungu omulu bene ocito Ka oo i ot, remember ni ka oo i ot, wa kom ma kiminiwu pe. Ot ma wun wubedo iye nongo kipete Pat, mukeka. aniang eno, amyero iwacca Ci, macalo present day man, ci, itamo iye nining? i, as a present day man, Yes. I have reservation ni it is old but it is a culture. I can't say ni I cannot do it. Ka amaro dakona, I will do it for her. Yes. Ento ka ni kitimme ni gin ma kore nongo pe, I would not do it. Kit ipenya kwede ni wa i lim bene mulo, I, I didn't expect. An atamo ni ka ao mere ci woto mere idonyo adonya i ot. Meno caro kal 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 i ot amaro. No, en aye awaco ni kit ma Iwinyo angeyo ladit kwede. Patrick waco ni So, wa dan according ot to, be pe ineno. awaco ni En aye waco ni pwony kuma eni ka Ber. kitye ka loko ni kitye ka loko kwo pa lutino calo wan eni ma an bene atye iye ni this is the kind of lesson ma an amito ngeyone. Now for me ngat ma miya ngec matir ma romo loko tam wiya en aye ngat ma romo konya me loko kwona diki ka nino ma dong amoko tamma ni acito ka nyomo dakona ni Wek bene, ngo ma mitte? wek bene ka larok openyi ni won Acholi to pingo ca ma obedo ka mwolo ka ocito ka nyom itiro irgi kumeno. Diki maca wa ka otim dong odongo iwaco a woda otim Ka inyomo kany, ka inyomo kany gin ma kumano bedo ibi tye. mulu pingo ka openyo a ba pingo abi imulu ku pingo pi ABCD nongo in bene itye kede. Atamo ni kiweko imulu ka lim pien nongo pe kingeyi ineno en mere me nyuto kigo kong wang me acel in me cito idi ot pa mara ci itye wot ni kang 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 atamo lim because is the first visit myero ke icit me imulu. Ka dong the next time dong ocito dong onyomme itero dong lim, atamo ento bedo agikki-ni me mulo. Nino mo lacen ka icito dong icito wa i twon co okelo lim ma dong pe imulo amula. En atye wacci sometimes ki bota kit atamo kwede atamo ni sometimes because of the cultural practices bedo calo limitation.